Sibai le vek ule tun chuma chuan Sushant Singh Rajput a thihna chungchanga thuvir vel tlema zawng kan ron tar lang le dawna video hi abula changa top thlenga milo thlir sak turin en tu zawng te kan nge na cheu a hmasabera chuan Sushant Singh Rajput chu Tunge ni ti I han bel chiang don te ang Sushant Singh Rajput chu kumsom thum palimi tunlai Bollywood actor zinga hu hang nei nga berte zinga mi ania middle class chung ko achanga selian ani ma se midang te anglo takin ani ero hi chu Bollywood star masa te thakal zelami ani velawani atumru na thorim na le taimak ne te awang liaw lewa tundin hun hi thleng the ani tila kan soi swal tampui omlove nima selawan dwai thak tak mein July ni sompali kumsang ni somni khan a chen na in Mumbai ya thia charani a thi chan hi in oklum ani Police ten a inan dapnu po hian a inti hlum chan in ziana lekha nu chha pakhat ma anei lawa nima selangin medical lekha le anti depression pills an hu atang hian depression anei nge ani ti an sha thu an soi hei ba ka hian a doctor mu lai chu engdam doi che angi a cho chin ti le a cho chan te an zo chian tur thu an soi bokani he thi na poi tak thleng hian India rampung puya soi hing loi ani bera ui tu anga in mitam tak thin rim na chok chuak tu po ani telani media tam tak chuan Sushant Singh Rajput hian Bollywood huang chunga in elna na satak awangin depression na satak anei ni in an soi boka he thi na hian mun tina ti lo in mi pui nol pui chuan he thi na atlen chana hian Bollywood kalphung fel lo tak chu an soi langsar hleya Bollywood star chuan palina vel chhungten he mun hi an obetlat ani ti tin an soi chung ho fa te emo an lai chin te tan lo chuan hlotlin na tak tak hi anei ve theilawa khum chu soi lo an ruala ke pen tak ngial po a har sathu social media lama ari ring hle bokani Sushant Singh Rajput chan te po hian Bollywood a in thliar na le in ti shan na chuan he din huna hian a hnu khleng ni nan ngaya ma se tu ten nge chung thil chu ti chin ti a ming mera soilan ero chu an omlem ri lo lain heng milangsar tak tak Karan Johar te actress Alia Bhatt te actress Sonam Kapoor le midang te ming ero he chungchanga hian lamngun ani hle thungani Sushant Singh Rajput chungte Patna Bihar lama cheng te chuan an fa pathi na chungchang hi CBI lamin chui chiang ngei se antia Sushant Singh Rajput pateya RC Singh chuan he thina hi twal thana ani Bihar Chalai le Rajput Mahasabha te chuan Home Minister Amit Shah le Prime Minister Narendra Modi te chu he thina chungchanga hian CBI tir ngei turin kan phutlat ani antia Maharashtra Home Minister chuan Mumbai Police ten uluk taka an chui tur thu le film capital Mumbai po an bang big lo tur thu an tweet ve nge ni Director Shekhar Kapoor chuan natna ipal tlang zauzai hi kashia ani kakauki alung chetaka chaptur siam chin tu de ho chungchang hi kashia ani ti in atuita hei hian social media a thuthang hi thudik ani ti anem nget ngei ni in alang bokani heti mekla hian Bollywood actress Swara Bhaskar ero chuan Sushant Singh Rajput khan thunu che engma anei lova chu wangin engthil nge atona apal tlang tu man kan shelo in mumang rama in thil du te ti hlotlin nan mi shom na hi mangsu thu anu che alo kha in shamo asoi du lawani mai ani chu akal to a atharau le achung kwa te chu thamwan na le ha damna inei ti rang u ti na tweet ve bokani he actor ui om tak hian a film channa hnung ber tur ni tamei dil bechara ti film release hun chu angak chuak zo talawani heti lai hian advocate Sudhir Kumar Ocha chuan Karan Johar Sanjay Leela Bansai Salman Khan le Ekta Kapoor baka midang pali anvain mi pariat nena IPC section zathum pakwa za pakwa le zanga pali te tlo chanin Sushant Singh Rajput thina chungchanga hian Muzaffarpur Bihar case file mi aboka Sushant Singh Rajput kha a film chan tur pasari ngota changa pai thak ni in a film chan sa thleng pon release sak lo ania hetiang thil hi tilo theilawa norlui ani atibokani
he thi na poi tak thleng chung changa kan ngai dan te comment lama soi thewila tuna tan chuan khati zong khan ri le mai selangin in tan thungai nom le bengwar thak tak tak te nen kan lo let leang chumi ma chuan in zawa in mangtha mu tui le vek ule